Conseil numéro 4. Positionnez la mâchoire correctement. Cette astuce aide également à lutter contre le recul de la langue. Vous déplacez votre mâchoire inférieure légèrement vers l'avant à l'aide d'une orthèse contre le ronflement. La langue est également tirée automatiquement vers l'avant. Les voies respiratoires dans la gorge sont ainsi ouvertes et vous pouvez dormir et respirer sans entrave. Le commerce regorge d'orthèses anti-ronflement. Elles sont toujours constituées d'une gouttière pour la mâchoire supérieure et d'une gouttière pour la mâchoire inférieure. Vous pouvez également trouver des produits appropriés en cherchant sur le web des gouttières de protrusion. Il suffit de faire une recherche sur Google ou de cliquer sur notre site web Somnishop.